Республика президенэ Егор Борисов федеральнай биэдэмистибэлэр, баан структуралар уонна Саха транспортнай концессия консорциума кыттыылаах Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун боппуруоһунан мунньах ыытта. Президент бырайыак кыттыылаахтарыгар куонкуру түмүктээн суһаллык үлэни ыытарга соруйда. Манна федеральнай суол агентствотын салайааччытын солбуйааччы Дмитрий Прончатов республика салалтатыгар өҥөтүн иһин махталын биллэрдэ итиэннэ Россиятааҕы суол агентствота уон сыллаах үбүлүөйүнэн Егор Борисов КОНА бырабыыталыстыба председателэ Галина Данчиковаҕа биэдэмистибэ мэтээллэрин туттарда. Мунньах кыттыылаахтара муоста тутуутун бырайыага олоххо киириитин ырытыстылар. Дьокуускайга Саха транспортын концессиялар федеральнай суол агентствотын уонна консорциум бөлөҕө үлэлиир. Өлүөнэни туоруур муоста көрүҥэ өссө айаамы тутуу саҕаламмытын кэннэ көрүллүбүтэ. Тоҕуону сыллардаахха муоста томнуо тутуллан үлэҕэ киириэхтээх этэ. Ол гынан баран бу кэккэ Мэйдэттэн бу кыаллыбата. Оттон кэнники сылларга республика президенин уонна бырабыыталыстыба тустаах бырайыагы олоххо киллэриигэ күүстээх үлэни ыыттылар. Онон быйыл кулун тутар бүтэһик күннэргэ биллэриллибит аһаҕас күрэх түмүгэ тахсыбыта, муостаны тутааччы баарыллыбыта. Өлүөнэни туоруур тимир суол тутуллуо суоҕа диэн буолла, ол оннугар икки балаһалаах үс километртэн тахса усталаах массыына ону Туоруур муостата тутуллуоҕа бырайыактааһын уонна тутуу болдьоҕо алта сылга тэҥнэһэр. Оттон тутуу тулалыыр эйгэҕэ дьайыытын саҥардыы уонна сайыннарыы Европейскай баана хонтуруоллуоҕа. Билиҥҥитэ кэпсэтии киинигэр муоста тутуллуохтаах сирин учаастагын федеральнай бас билиигэ босхо биэрии боппуруостара тураллар. Өлүөнэ биэрэгин уҥа өттүгэр биһи лесной фондабыт онно улахан суох. Онон биһиги сразу тутуу хааланарыгар ханнык даҕаны мэһэй суох. Онтон бу хаҥас өттүгэр биэрэккэ буолла бу табаҕа тумуһа күөх зона киирэр. Ол быһыытынан биһиги кинини туттуллар зонаҕа диэҥҥэ оннукка көһөрүөхтээхпит. Ол көһөрүүтүн процеһа үрдээх уһун. Онон биһи республика правительствотын дьаһалынан бу дьаһалы этинньик гылы бүтэриэхтээхпит оҥорон. Саха сиригэр болдьоҕун иннинэ республика баһылыгын быыбара буолуон сөп диэн Россиятааҕы РБК Дейли Кремльгэ сигэнэн суруйар. Эксперттэр норуот талан ылбыт губернатор үлэтэ быдан көдьүүстээх буоларын бэлиэтииллэр. Талыллыбыт баһылык регион тугу туруорсарын быыбар кэмигэр нэһилиэнньэни кытта көрсүһүүлэргэ истэр, билэр. Бырабыыталыстыба отчуоттарыгар президени кытта көрсүһүүлэргэ Егор Борисова иккис болдьоххо турарыгар көрдөһөн хас да улууска дьон этэн турар. Бэлиэтээн эттэххэ, билиҥҥи кэмҥэ дойдуга уонтан тахса субъекка талыллыбыт баһылык үлэлии олорор. Бүгүҥҥүттэн сүрүн өрүстэргэ кыһыҥҥы суоллар сабылыннылар. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин управлениета иһитиннэрэринэн муус алдьанан, тааҥнаан, үгүс хайысханан өрүһүнэн туораан бобуллар. Сабыллыбыт кыһыҥҥы суолунан айан иһин суоппардар административнай эппиэтинэскэ тардыллыахтара. Оттон бу ый уон ахсыс күнүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Даркылаахтан дьону таһар суудуналар сырыылара саҕаланыаҕа. Оттон салгыы Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү эбэҕэ муус туруга хайдаҕын туһунан биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Быйыл дьыл хаһааҥҥытааҕар эрдэ кэлэн эмискэ сылыйан, хаар тэтимнээхтик ууллан, өрүскэ уу киирэн Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин Кэлтэгэй аннынан муус хайдыыта таҕыста. Хайдыы тахсыбыт сирэ Бүлүү өрүһүнэн ааһар федеральнай суолтан төһө да тэйиччитин иһин, ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ өрүһү туорааһыҥҥа сэрэхтээх буолууну ирдииллэр. Федеральнай суол муус устар 15 күнүттэн көлө бары көрүҥэр сабыллар. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Быйыл Таатта улуугар чэбдиктик ыраастык туттан олоруу сыла биллэриллэн турар. Бу сыл бастакы хардыытынан Ытык Күөл бастакы орто оскуолатын оҕолоро, учууталлара ойбон уонна биэри күрдүн ыраастыыр үлэҕэ тахсыылара буолла. Ол курдук бу оскуола Ыраас кытыл итиэннэ Ойбон операция диэн ааттаан ыраастык ыраастыыр үлэни ыыппыттара хаһыс да сыллара. Онон үгэһи тутуһан оҕолор быйыл эмиэ күргүөмүнэн кытыннылар. Үрэх кытыытын Биэрэ күрдүн ыраастыыр үлэҕэ оскуола үрдүкү кылааһын оҕолоро бары кытталлар эбит. Онтон биһиги бүгүн сэттис кылаас оҕолоругар түбэһэн, кинилэри салайан илдьэ сылдьар учууталларын Туйаара Хатылыкованы кытта кэпсэттибит. Бу декада буоларын быһыытынан уон күн устата оҕолор маҕаһыыннарга, остолобуойдарга, ырыынактарга бу айылҕаны харыстыыр туһунан бэйэлэрэ уруһуйдаабыт уруһуйдарын ыйыыллар. Онтукайдарын эмиэ баран отчуоттуохтаахпыт биһиги. Оҕолор бүгүн иккис сырыыларын тахсыбыттар. Бастакы күн хомуйалларыгар сүрдээх элбэх бөҕү булан мунньубуттарын уонна үксэ бытыылка ыһыллыбытын бэлиэтээн эттилэр. Уопсайынан наһаа элбэх мусор, бөх, үксүн сосок, сакалаат хаатын хаалара бааллар уонна хомойуох иһин пиибэ бытыыкката эмиэ элбэх. Бу курдук учууталлар да, оҕолор да бөһүөлэкпит тупсарын, ыраастык, тупсаҕайдык туттан олорорбут туһугар маннык үтүө дьыаланы оҥороллоро олус кэрэхсэбиллээх. Ольга Тарабукина, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Киһи олоҕор сөбүлүүр идэтин баһылаана улахан суолталаах. Маныаха кэнники кэмҥэ үгүс ыччат орто анал итиэннэ профессиональнай үөрэх тэрилтэлэригэр туттарсар буолла. Ол курдук быйыл сайын 7 тыһыынчаттан тахса үөрэх миэстэтигэр абитуриеннары ылыахтара салгыы Екатерина Аммосова. Аҕыс төрдүс үөрэх дьылын түмүктээн эрэр Дьокуускайдааҕы атыы-эргиэн уонна экономика колледжыгар күнүскү кэтэхтэн үөрэҕи холбоон тыһыынчаттан тахса студент уһуйуллар. Табаар хаачыстыбатын ырытар уонна товароведтары бэлэмниир салааҕа тохсус кылаас кэнниттэн ылаллар. Сунтаартан төрүттээх Степанида Зейнулина чугас дьонун суолун салҕаан бу үөрэҕи талбыт. Эдэр кыыс баҕалаах идэтин баһылаатаҕына, дьоҕус урбааҥҥа ылсан, чааһынай тэрилтэ тэринэр толкуйдаах. Хас биирдии киһи атыыга уонна сыһыаннаах дии саныыбын. Уонна билиэхтээх буоллаҕа дии толобур табаары там хас хайдах үчүгэй табаар булан ыларга ону бэйэҕэр да туһалаах. Дьэ кырдьык билиҥҥи ырыынак кэмигэр үпкэ-харчыга сыһыаннаах идэҕэ туттарсааччы элбэх. Бухгалтерия өттүгэр биирдии миэстэҕэ уон иккилии, уон биэстии абитуриент докумуонун тиксэрэр. Оттон бу сайын туһааннаах орто анал үөрэх кыһатыгар 200 миэстэҕэ ылыахтара. Сыл аайы Арктическай улуустартан оҕолор куонкуруһунан киирэллэр, целевой наборунан. Биһи буолан ол оҕолору кытта эрдэттэн үлэ ыытабыт. Быйыл холобур биһиги Абый улууһугар бараммыт профориентационнай үлэ ыытан кэллибит оскуолаҕа. Республика үрдүнэн орто анал уонна алын сүһүөх профессиональнай үөрэххэ киириигэ быйыл 7 235 миэстэ көрүллэн турар. Маныаха былырыыҥҥыттан ыла орто анал уонна алын сүһүөх профессиональнай үөрэхтэргэ экзамена суох быһа аттестат түмүгүнэн ылаллар. Онон өй-билии күрэстэһиитэ куоталаһыыта тыҥааһыннанан иһэр. Ортотунан ыллахха түөттүү биэстии киһи диэн буолан тахсар, ол гынан баран специальностарынан сорох специальностарга холобура земельно-имущественные отношения эбэтэр землеустройство диэҥҥэ сэттэлии аҕыстыы миэстэ буолар, экономика бухучет диэҥҥэ аҕыс тоҕус киһи буолар. Күн бүгүн орто анал уонна алын профессиональнай үөрэхтэргэ барыта сүүс биэһинтэн тахса араас идэҕэ үөрэтэн, такайан таһаараллар. Онуоха сылын ахсын ортотунан үстүү-түөртүү саҥа хайысха аһыллар. Быйылгыттан өстүөкүлэ итиэннэ тимир, бетон оҥоһуктары хомуйар, таҥар үлэһиттэри үөрэтиэхтэрэ, итиэннэ сурдокоммуникацияҕа сыһыаннаах идэҕэ бэлэмниэхтэрэ. Иллэрээ сылтан алта Центральный приемный комиссия диэни үлэлэтэбит. Тыаҕа ыраах баар учреждениелар кэлэннэр бары манна документ туталлар. Ол была холобура ыраах барбакка Батаҕайга дуу, Тиксиигэ дуу көппөккөлөр, манна документынан туттараннар үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Ол же комиссия быйыл оннук үлэлиэҕим диэн. Идэни табаталыы киһи олоҕор дьоһун суолталаах. Ол быһыытынан чопчу сөбүлүүр үөрэҕи баһылыыр инниттэн эрдэттэн ырытар, толкуйдуур тоҕоостоох. Оттон орто анал итиэннэ алын сүһүөх профессиональнай үөрэхтэргэ докумуоннары бэс ыйын сүүрбэ күнүттэн атырдьах ыйын отут күнүгэр диэри тутуохтара. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Чурапчы орто оскуолатын 40 сыллааҕыта бүтэрбит дьон үгэскэ кубулуйбут көлүөнэлэр көрсүһүүлэрин бэрт уратытык бэлиэтээтилэр. Чурапчы биир бэлиэ томторугар «Сандал саас уонна таптал» диэн ааттаан ыскамыайка өйдөбүнньүк туруордулар. Бу ыскамыайка тутуутун биир кылааска үөрэммит уолаттар үбүлээн ыыттылар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская. Бу ыскамыайка Чурапчы дьонугар-сэргэтигэр дириҥтэн силис тардар ураты историялаах. Будулҕаннаах сэрии, уот кураан, хоту көһөрүллүү содулугар бүтүн улуус үрдүнэн сэттэ тыһыынча киһи толугураһан хаалбыт кэмигэр ыччат дьон биир саамай сөбүлээн сылдьар, кэпсэтэр, билсэр сиринэн буолбута. Оччолорго бу томторго турар Марыкчан кинотеатр сэрии кэннинээҕи оҕолорго олох биир эргиэр киинэтэ. Манна киинэ көрөн баран түүннэри үҥкүүлүүр эдэр дьон бу ыскамыайкаҕа олорон саҥа күнү көрсөллөрө. Маннык кэрэ бэлэҕи Чурапчы орто оскуолатын 25-инэн, ол аата 40 сыллааҕыта бүтэрбит дьон оҥордулар. Олоххо дьоһун ситиһиилэммит кылаас диэн кинилэр эбит. Геолог, юрист, инженер, урбаанньыт, тутааччы бэйэлэрин үлэлиир эйгэлэригэр бары бас-көс дьон буолбуттар. Оттон биһиги буланда бу эдэр сааспыт ааспыт томторугар бу эдэр саас уонна тапталлаахтар ыскамыайкалара диэн арыйдыбыт. Маны уолаттарбыт барытын спонсордаан тэрийэн оҥотторон туруордулар. Бу кылаас Кыайыы скверигэр фонтан тутуутун идеятын киллэрэн үлэлэспит. Улуус киининээҕи Мичил уһуйаан дьиэтин чөлүгэр түһэриигэ көмөлөспүт. Онтон бу ыскамыайкаҕа памятник туруоруллуута кылаастарын олоҕун кытта ситимнээх, бииргэ үөрэммиттэр холбоһон, түөрт ыал күн бүгүн эһэ-эбэ буолбуттар. Дьэ бу томтор биһиэхэ хаамай сүрэхпитигэр күндү. Бу афиша таһыгар 32 сыл анараа уһун батахтаах уһун курбу кыыс турар этэ. Ол мин Янам буоллай. Биһиги Сашабынан 32 сыл олоробут. Бу скамейкаҕа бу дьиэ аттыгар билсибиппит. Сандал саас уонна таптал кэрэ сибэлиэтэ ыскамыайка сандаарар. Сырдык санаа иммит бу ытык сирэ эдэр дьону олох олору умсулҕаныгар куруук тарда туруо буоллаҕа. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениета, Чурапчы. Былыр уҥуох тутуу, түөннээһин, илбии курдук ньыманан айылҕаттан айдарыылаахтар үгүс дьону өрүһүйэллэрэ. Горнай улууһун Маалтааны нэһилиэгин олохтооҕо 89 саастаах ытык кырдьаҕас Афанасий Кубаров дьону сахалыы эмтээн, атаҕар туруоран үгүс киһи махталын ылар. Киниэхэ биһиги корреспондеммыт Елена Аммосова ыалдьыттаата. Горнай улууһун Маалтааны нэһилиэгин төрүт олохтооҕо, аҕыс уон тохсус хаарын уулларбыт ытык кырдьаҕас Афанасий Александрович Кубаров сахалыы эмтээн-томтоон, өлөр өлүүттэн өрүһүйэн үгүс дьону атаҕар туруорбута. Сэттэ кылаас үөрэхтээх Оҕонооһой оройуон сэбиэтигэр суотчуттуура. Түөрт оҕону күн сирин көрдөрөн аҕа буолар үрдүк үөрүүтүн билбитэ. Бу да сылдьан кистии-саба ыксаллаах түгэннэргэ оһолго дэҥнэммит дьоҥҥо көмөлөһөн турардаах. Сыллар-хонуктар ааһан, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмэ кэлэр. Бу сыллары эмчит ураты истиҥник саныыр. Ала-чуо субу кэрдиис кэмҥэ бүтүн республикатааҕы норуот эмчиттэрин конгреһа ыытыллар. Тэрээһин түмүгэр уҥуох тутуутугар, түөннээһиҥҥэ уонна илбийиигэ толору бырааптаах эмтииргэ туоһу докумуоннаах эмчит буолар. Оттон бу күн Афанасий Александрович олоҕун бу сыллар тухары түбэспит түгэннэрин туһунан ырыҥатан кэпсиир, эмтэммит дьон ахтыылара тиһиллэн, Аҕыс, тоҕус хонооһой диэн кинигэ Үлэ күүһэ хаһыат редакция типографиятыгар бэчээттэнэн, таҥыллан таҕыста. Манна сүүрэн-көтөн, сүрүн үлэни ытык кырдьаҕас быраата Георгий Кубаров ыытта. Кинигэни мин уолум ыалдьыаҕыттан уонна эмээхиным ыалдьан барбыта. Онтон буллаҕына эмээхин мин алта сэттэ сыл ыарыылаан бараммын думай көтөн түстэ. Бу хайдах баҕайыны бэй Бачча туоххара сылдьа сылдьан бараммын, туох да бэлиэтэ суох, аны бу орто дойдуттан бараҥалаары гынным быһыылаах диэн дуумайдыы. Мин саныахпар бу кинигэ биһиги ыччаттарбытыгар сүрдээх улахан суолталаах бэлэх быһыытынан мин сыаналыыбын. Хонооһой эмчит 400 киһиэхэ уҥуох тутан, тыһыынчаттан тахса киһини өлөр өлүүттэн өрүһүйэн, республика үгүс олохтоохторугар кини аата суон сураҕырар. Маныаха биллэн турар бу кинигэҕэ Хонооһойго эмтэммит дьон бары ахтыылара киирбэтилэр. Онон инникитин эмтэммит дьон ахтыыларын тиһэн кинигэ иккис чааһын таһааттарар баҕалаах. Елена Амосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.